Pinipai ko ninipai in Korenar Kebarni Karbiang Autonomous Council pen Jabatir Piponsi Aningkan Wanga Son Tak Pininganingkan Ingdeng Troke Branar Kep Korsing Tirang Karliarni Kachikimopon Ada porpai narke bapor pen Kasa Stadium Adong Kedo Korsing Tirang Kachikimo Amir Birialong Palisi Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Tim Karbiang Long Atum Pen Kachikimo Ajay Megdeng Pot Bangso PCM official Banglo Adong Kedo Akimi Korsing Tirang Chikimo Mir Birialong Sitame Kachikimo Ajay Meg Deng Ponsi Kachikimo Amay Sitame Peduponlo Bangso Kachikimo Ajay Megalong Karbiang Long Along Kedo Prek Jamadhoromate Karbi Honghari Christian Hindu Lokhimon Sikh Arona Kardom Pen Ru Korsing Tirang Akarjong Chomreng Mealong Rengdog Rengni Pen Kepadudun Long Jiaphan Arnamangno Ahirjume Hangpi Bangso Kachikimo Ajay Megalong Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen Ru Korsing Tirang Akay Lamola Pen Reng Tikan Kiklem Kidama Puthak Krung Sayamay Kepadoji Aphan Ingpupon Lapen Padma Shri Professor Rongbong Tirang Pen Ajong Ru Korsing Tirang Akay Lamu Kachetong Arada Tumaphan An Than Pachinipon Bangso Phi Bang Ingkoyra Hinia Bang Pu Bang Phi Atumaphan First CM Mikir Hills District Council Ru Korsing Tirang Aphan Panongsi Methang Kebonda Pon Ahirjir Rada Tumaphan Parjupon Bangso Mailong Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Padma Shri Professor Rongbong Tirang Padma Shri Dhaneswar Ingti MP Horen Singh Be Dipu LA MLA Bidya Singh Ingleng Haraghat LA MLA Dor Singh Ronghang Karbiang Autonomous Council Chairman Raju Tiso Karbiang Autonomous Council MEC Lapen Penangan Kithik Dingatum Chitong Dunsi Misen Pen Kachikimo Ajay Meg Pichunpon Sikera narkep laso kaciwoyan ge plengtang lasil Karbiang Autonomous Council lasil tum katalon laso katalon anikan bang da biwer bang mom si thona kera narkep lo lapen Karbiang Autonomous Council bensi alang lipan man peng pilo lapen ke adhorom ge do ana tuma phan hangsik alang lipan akhar jong siningang lu siningang song ke do pen alang ni rengdong regni idulong yapan hempum krang pida sing yapan hang pilo News Report Karbiang Long Live